Оцу вай пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам, дукхах берш мостагӀалла мел хилларш. Уьш мостагӀалла долуш белахь, деналлин гӀиллакхаш цаьргахь хилла, бакъдерг охьадиллича, де хилла церан. Къонахалла, деналла тоьаш хилла церан, бакъдерг тӀелаца. И деналла цаьргахь долуш берш ша берриге оццул чӀогӀа, ахь дӀахаьттинарг, суна уггар чӀогӀа ца везаш верг кху дуьнен чу элча вара олуш хилла церан. Суна уггар бӀаьрг дан ца дезаш дерг цуьнан дин дара. Цуьнан гӀуллакх дӀадахар дара. Оцу агӀор даьхни кхоош ца хилла, масала, Абу ЖахӀил кӀант Ӏикримат, Абу Суфьян. Ша берриге бусалба динан мостагӀий хилла нах бу уьш, сом кхоийна нах бац уьш дин дӀадаккхийта. Делахь пайхамаран асхьабаш хилла, динан дай хилла, хӀо бусалба дине баьхкина. ХӀунда? Бакъо охьайиллича, и тӀелаца де долуш хилла уьш. ДӀахьийзош, схьахьийзош, зад лелаш, ямарт лелаш, пайда боцуш лелаш, цхьа иштта уьдуш лелаш ца хилла уьш бакъонах. Къонахалла йолниг а, цуьнан къонахалла пайхамар ма-аьлла, бусалба дин чу веача пайде ю и динах хеташ.